Selamat pagi bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Gondrong Desa Mancing bosku. Kali ini saya mau mancing di Karang Jembatan bos. Kita mau nyumi, udah disetting, kita langsung gas. Jadi kali ini kita mancing bertiga. Ada Kapten Perry, ada channelnya juga Nelayan Berjoran, dan Cepi. Hai. Cepi itu channelnya Cepi Angler ya? Fish Angler. Jadi buat kawan-kawan yang ini sambil mancing aja ya Gus, yang pengen nyoba mancing cumi, nanti nomor kaptennya saya sediain di deskripsi, plus biaya yang harus dikeluarkan buat teman-teman yang pengen nyoba nyumi ya bosku. Ini boleh didudukin? Styrofoam itu. Oh, styrofoam. Kalau kita tanya aja langsung sama kaptennya, Cap, berapa tuh Cap? Apa tuh? Jalan sekali jalannya. Oh, itu nanti bisa dibicarakan. Nah, kalau untuk harga kita bisa diskusikan bosku. Wih, nggak kena. Nanti saya kasih nomornya di deskripsi ya bosku. Oh, strike pembuka cendol bos. Nah, perdana nih. Itu mah buat umpan bosku, umpan lambung. Udah mulai nih, ada nih. Memang harus disajen dulu sama Samsu. Baru segede gitu anakannya ya. Ya syaratnya itu kita harus ngopi dulu guys. Nyajen, cuma bedanya nyajennya kita yang make. Bismillah. Kayak yang kecil ya. Kan warna hijau lagi bagus tuh. Oren, oh udah ganti oren tuh. Oh, ini. Nggak pengen apa narik yang begini ya? Ayo bos, salam trot bos. Aduh, gimana sih? Ini rasanya narik ini. Deg-degan. Kau. Ha. Agak gedean tuh, yang ketiga gede itu Cap. Waduh, ada. Woi. Ah iya, nyemprot. Woi. Tuh bos tuh. Pengen apa? Dari dinian. Mancing ya bangun Rom. Mantap. Cari lagi, Cap. Kita mancing apa enggak sih ya? Iya, kita Kita belum poin bos. Oke, my friend, kita pindah titik karena airnya kurang bagus juga, butek ya. Di spot tadi cuma kapten doang 3 ekor. Ini sekalian kita pindah, sekalian trolling nih bos. Mudah-mudahan ada sambarannya. Nih, bosku, hasil sementara bosku. Hasil sementara 3-0 bro. Yang mancing Kapten Ferry doang. Tuh, yang mancing kapten doang. Kita mah nggak mancing kayaknya kalau nggak dapet. Nying bos. Mudah-mudahan di spot berikutnya ada cintanya ya Cep. Oke bosku, simak terus Gondrong Desa Mancing beraksi dahar bulan. Oke bray, kita udah sampai di spot kedua. Ini nama spotnya apa bang? Karang Pasir bosku. Ini pertama kali saya seumur hidup ke Karang Pasir bos. Bismillah, gaskeun. Kalem, strike bos. Wah, kerapu bangkong bos. Metal jignya dihajar. Diajar tuh metal jig. Serok. Itu nanti Imlek baru dipancing. Ini khusus Imlek ini ikannya.
Ngeri. Wih, mengerikan sekali bos, keribu. Guys, Iya. ngecerot terus. Yang penting adalah gak boncos-boncos amat. Bumi itu. Lah, strike juga dong nih dong. Ih, Strike bos tuh. ini enak coy. Saya juga strike bos. Ih, gede lagi woi dong. Sair-sair. Serok-serok. Akhirnya ikan satu-satunya. Selamat. Aduh, strike. Ini Palsu anjing. Ini cumi gue nih dong. Palsu oi. Ini dong. Oh, serok aja. Ya kak. Enak ya. Kalau yang gede enak coy. Asli dong. Bos. Foto dulu ah. Segede 5 jari bos. Foto dulu dong. Fotoin dong bang. Kayak GoPro bang. Gua ikan satu-satunya lagi nih. Dan strike bos, mutar-mutar. Kena ini cap. Kena karang cap sini. Kena ini nih. Gede cap. Gede cuminya. Kena jangkar bentar. Tuh geng. Aduh geng, jangan. Aduh. Lepas. Aduh. Gede. Aduh. Bes. Captain Strike pengganti yang tadi yang mocel gara-gara jangkar tambang. Lumayan Cap. Tidak terlalu kecil. Lontong, lemper. Lemper. Lumayan lemper isi. Langsung disamber lagi bos. Walang. Serok gede ini mah. Beda tarikannya. Siap. Lemper lagi. Bos. Lemper bos. Aduh, penglaris. Akhirnya mancing juga ternyata. Penglaris dia bos. Aduh, nyebrot deh sikit. Strike bray. Strike bray. Semoga ini bukan prank. Oh asli bros. Share. Angkat aja langsung angkat. Ini alhamdulillah. Ganti deh. Udah ganti pakai jig. Imut ya milihinnya ya. Tuh. Ada tambahan strike. Masih imut-imutnya, lagi manis-manisnya itu. Bapaknya. Masih adeknya. Ngumpulin kutu air. Ngumpulin kutu air bos. Goreng garing. Cumi yang tadi ngikut tuh. Tadi ini udah naik tuh. Cumi Papua hitam. Lihat bos, aduh. Itu ya apa, tintanya sampai udah cerot-cerot begitu. Kopi udah balik. Awas lah gerak. Belum kelihatan. Ya siapa dulu sini kan ya. Yang arahnya. Hilang nih. Kacau ini mah nih. Kurang tim. Kalah setar nih. Tuh bos.
Kurang timahnya, geng. Setrek lagi, bosku. Widih, godong bisa mancing setrek we. Wih, kena prank anjing. Anjing, prank deui wae anjing, prank. 2 kali aing menang nu kieu. Begitu tertipu. Tadi spakbor motor, terus dapat karang. Oke, geng. Jadi kita sudahi mancing cumi dengan berarti hasil walaupun belum maksimal karena keadaan air kurang mendukung, bosku. Akhirnya kita merasakan apa yang selalu dan sering dirasakan Kapten Berry. Ini paling sering nih merasakan kebagongan ini. Oke, bosku, nanti kita kalau keadaan air sudah membaik, insya Allah kita mulai lagi cari. Mungkin kalau airnya bening, insya Allah sih dapat lah 8 kilo wae mah. Oke, bos, thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, hasil akhirnya tuh. Ada 15 kilo sama galonnya, bos. Yang di sini nggak usah dibuka ya? Gak usah, di situ mau buat dijual nanti ke pelelangan. Oh iya, siap.